Septembermaand is Plattdüütschmaand. Wi bekieken uns Oostfreesland. Vundaag: Samtgemeen Jürm. De Kinner van de Ferienpassaktion nehmen uns mit op en Reis dör hör Samtgemeen. Lüttje un moi is dat Dörp Lammertswegen. Kennst du de TSV Büünkes? Hest de al spölen sehn? Heel nee is in de Jümme de Stürkenpadd. Du sühst Stürken, aver ok in de Natur veel anners wat. Van de bunte Türm in dat Moor kannst du heel wiet kieken, över 't Hammeck bit hen to de Dieken. In Amdörp de smallste Brügg van Europa över Leder föhrt. Maut bruukt de, de sien Auto dröver stört. Al van wieden is de Börg van Stickhusen to sehn. Se is de ollste Wahrteken van uns Gemeen. Moi Urlaub maken kannst du an de Stickisee. Lecker Pommes gifft dat dor un dat Water is ok ganz kloor. Dat Filsumer Moor is ganz, ganz oolt. Ünner Schutz steiht se, dormit sik de Natur verhollt. Is dat buten heel moi Weer, lohnt sik al vörher mit de Kurbelfähr. Filsum is noch stark mit Landwirtschaft verbunnen. Noch hett jede Kau sien Stall weerfunnen. Wi Kinner van Ferienpass Jümm sünd jeden Sommer hier. Spölen un proten. Bietje op Platt. Denn dat is heel besünners wat. Munter.